Оттон амма луугар маннык быгылаан таксабатын туугар саңа Тимир мостан утутагаджаллар. Амма нахыры кайсканан кересте хүрегі турур саңа күрге төхө сумалаун онна кахан тутан битерелерин Тамара Сметанина билисте. Са сирери сағаланна да аян солугар өрәхтер улара кирен үгіс ғырхаттыры өскетеллере бар сол. Ол күрді қалануда бұ сол участагын хастада алжатан төт нәхелекке хайтары тақсан устук кәмнер боласып жүбіттүгенлере әмие баллар. Бұл крестях мостынан болғана төт нәхелек бит бар. Ол күрді Чакыр, Покровка, Балагур, Әннес. Нәтіні барты қолбан үстінчетін тақа кейі. Хамы улахан қығылғы бұтты білі нәхелек бітер, бұ нәхелектер бітер манна олар. Маныха манны кыйрахаттары Никитин өскә бәттерін иннеттен бұ сылтан улус жағалтата, мысты севера хачықтымыт әппетністі ақтарылтаны кытта сөбелен түйерсен мосты тутуда ұтылар. Мысты севера тәрілті тұта хаджыр. Бұ сыл саңатыгар хүбі вирус январға контрагын баттахан 31 миллион 660 тәйінші тұта хаджыр. Мосты үбіләхіне республика дорожның фонынтын үбіләне хаджыр, оны муниципальный бюджеттен софинансирование лақ. Санада интеха буса сүрін моста кәлер дері сарым ден бұстақ болжақтақ Тимир моста тұрбыда. Сайын моста кәлен күн бүгін манна он үлігет үлі үгенігер сылжанлар. Бұ Тимирі Новосибирскатта кәбіде. Үйәт өте моста стил болыр бұ. Лафет, төт өт слой бұрыстағы дәр. Бүрін төт үйәңгі на стилы бары тұрыр бұлды. Бұ монтаға өтті. Бұлан бұытынан үлі балағын ең 10 күнгер түміктен еқтіақ. Онтын ұлысқа салғы маннық өсе 2 моста тұтуда бұланнанар. Тамара Сметанина, Мария Ким, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.